Loida Kyarukunda Twinomujuni oyesimbire ahabwa Woman MP ahabwa disiturikiti ya Mbarara akiri omuhururu y'okusherura akaruuru kandi nyomwebazyo asiibire omu muruka gwa Ncune omu gomborora ya Kashare. Hatakagira owaababeiha, araabe akwija ati, Loida mukamuheereza ebendera, hati naanye mumpe akarunzi omu paramenti. Ashi naazamu ataine ebendera? Ku akuzamu ataine ebendera, timurigaruka kumureeba. Ka mbagambire eizooba ry'okuteera akaruuru. Akaruuru twine security erikumara. Yoona okwimuka omu kasheeshe ogyende oteere ki? Tihaine omuntu ariija kukutiinatiinisa. Aba Ncune baine ekizibu ky'amaizi eki barikushaba abeebembezi abaraabajwekyere okubateeraho oburyo bw'okutunga amaizi marungi. Twine ekizibu ky'amaizi, omukazi nooza kunaaba onaaba ebyagaana, mbwenu ku yaakutuyamba ekizibu ekyo, amazima tukaabonererwa tumwongyera n'akandi karuuru emyaka erikwija. Aba National Water bariyo nibaija kukora survey kurambura kubaheereza amaizi. Ogu hoona abugainweho n'abatuura ba Nyarubungo omu gomborora ya Bukiro ahu bamusiimire ahabw'ebi abakoreire kandi bakamuraganisa okumushagika kandi oku nayo baine ekizibu ky'amaizi. Mwena mwena ba flag bearers murugye ekicweka eky'amaizi garuga twaba tutagatungire nangwa tihaine eki turikwenda kubakora kwonka nitushaba nitubashabira. Omugandi ab'okuhayanira entebe y'obwa MP abataine kibiina kyona omu disiturikiti eya Bushenyi baasharamu okwegaita hamwe obwe bakuratiirwe abahagizi baabo okwakiira mukuru w'eihanga. Twija aha bwa Purezidenti Museveni. Tihariho ekindi ekyatureeta aha. Twena twaba twine busy schedules kwonka ahabw'okukunda Purezidenti kugira ngu naija omuri Bushenyi ebiro bibiri, twagira ngu nkaitwe ba independent tihaine ebi baatwetsire. Twagira ngu ka tweyete twerondere akaruuru ka Purezidenti kandi tutebeekanise okwakiira Purezidenti omunyabwingi. Nitwenda kizinde booge ebiro bibiri bantumwe Abanyabushenyi abariho nibatureeba egyesha. Such kind of press conference y'okugira ngu tuze kweta President Museveni nka independents twenka kwonka turonzire platform tibaatwita twakubaire nitubaheereza views zaitu. Tokubaasa kukwata omushaija nka Herbert Nimwesiga Bwirizayo okamutsiga enyima otabaasize kumubuuza kandi yaabaire aine percentage erimu amaani omuri Igara East. Turi aba Purezidenti Museveni, turi abahagizi be, tukuriire omu NRM, niyo etukurize, niyo turikumanya, ebyasigara mutatutebeza. Kwonka nikitushaasha kushanga ngu abo abakweyeta NRM obwire nk'obu tibarikubaasa kutweta kutumanyisa ekirimu nikigyenda omu maisho. Aba bajumiriire omuze gw'okushoroora abesimbireho ogubarukireho omu disiturikiti eya Bushenyi. Actually morning even people should sleep there. Abantu abakubabiiha ngu aba independents tituri bahagizi ba Purezidenti Museveni ninga tituri ba nrm ekyo n'ekishuba kandi n'ekishuba ky'ahaiguru nikyo orikureebera itwe na ba colleagues bangye aha twayegaita omu izooba ry'eriizooba kugira ngu twize aha twongyeremu amaani okuronda oburuuru bwa Purezidenti Museveni. Mukuru w'eihanga yatandikire okutaranga ekyanga ekya Bushenyi empango kandi eriizooba yatandika na disiturikiti eya Buhweju. Ahabwa TV West ndi Aidan Bataringaya hamwe na Ben Muhoozi.